Jadi nikmat tu ada dua macam. Pertama, daf Nikmat diselamatkannya dari bahaya. Misalnya kita musafir. Kendaraan kita aman. enggak meletus bannya. Nikmat. Sampai ke tujuan. Nikmat. Makanya bersyukurlah kepada Allah SWT. Kita naik pesawat. Pesawat sampai ke tujuan dengan aman. Nikmat dari Allah SWT. Ada orang yang pesawatnya jatuh. Makanya jangan kemudian kita lupa kepada Allah. Begitu selamat, lupa kepada Allah SWT. Jangan-jangan begitu. Ini satu nikmat yang pertama, yaitu dafud dolor. Nikmat yang kedua, jalbun nafa, yaitu kita mendapatkan manfaat. Misalnya, rizki kita dimudahkan, nikmat. Dimudahkan mencari ilmu, nikmat. Ini namanya manfaat, mendapatkan manfaat. Kita diberi keluarga yang soleh dan soleha, nikmat dari Allah. Diberi anak yang menyenangkan hati, nikmat dari Allah. Diberi harta yang halal, nikmat dari Allah. Ini semua nikmat dari Allah subhanahu wa ta'ala. Ini namanya yang, yang manfaat. Jadi daf'u merindui melindungi dari bahaya. Yang kedua, jalbun nafa', yaitu mendapatkan manfaat. Ini semuanya adalah nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Makanya kata Allah, ayo yang mempunyai nikmat ini, yang mendapatkan nikmat ini, lakukan langkah-langkah, lakukan kewajiban-kewajiban sebagai berikut. Apa itu kewajiban orang yang mendapatkan nikmat? Yang pertama, falyabudu Rabbahadal bait Falyabudu Rabbahadal bait Ayo bersungguh-sungguh Beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala Yang punya Ka'bah Kita semua Bapak Ibu Alhamdulillah Mendapatkan bimbingan dari Allah Subhanahu wa ta'ala Mendapatkan iman Mendapatkan uh, kekuatan untuk beribadah Ini semua adalah Nikmat dari Allah subhanahu wa ta'ala Makanya ayuh bersungguh-sungguh beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibadah secara ritual, bersungguh-sungguh kita banyak berzikir kepada Allah, bersungguh-sungguh kita salat. Bapak Ibu Allah, jangan menjadi orang malas. Jangan sedikit pun merasa keberatan untuk kita mentaati Allah Subhanahu wa taala. Ayuh bersungguh-sungguh. Berapa sih? Berapa sih capeknya? Kayak apa sih capeknya? Ayo jangan sampai ada orang berlah-lah berangkat mencari nafkah sampai ke luar negeri, sampai lintas negara. Masya Allah luar biasa. Nah ini hanya ke masjid. Berapa sih capeknya? Ini hanya ke majlis taklim. Seperti apa sih capeknya? Ini hanya bersungguh-sungguh sabar sebentar mencari ilmu. Kayak apa sih capeknya? Ada orang bekerja dari jam 8 sampai jam 5 untuk cari nafkah. Nah, ini Masya Allah, Bapak Ibu Rukumullah kita alhamdulillah ayo kita bersungguh-sungguh menggunakan kesempatan ini untuk mentaati Allah subhanahu ini semua apa ibadah jadi hidup kita untuk ibadah kalau kita semuanya untuk ibadah Bapak Ibu rahimakumullah falyabudu rabb hadzal bait orang yang hidupnya untuk ibadah maka tidak akan berbuat dosa mengapa banyak orang berani berbuat dosa karena dia lalai sehingga dia tidak ingat bahwa hidupnya untuk ibadah. Tidak mungkin. Ada orang ditanya, "Pak, mau ke mana keluar?" "Mau ibadah, Mas." "Ibadah apa? Berzina." Hmm. Enggak ada, enggak mungkin. Orang yang hidupnya untuk ibadah pasti tidak akan melakukan perbuatan maksiat. Mau ke mana, Pak? Ya ibadah. Ibadah apa? Korupsi. Enggak mungkin. Orang yang hidupnya untuk ibadah korupsi, tidak mungkin, tidak mungkin. Makanya banyak orang salah paham. Disangkanya ibadah itu hanya urusan di masjid, hanya urusan solat. Tidak. Banyak orang pas di pasar tidak ibadah. Mengapa? Menipu. Yang dijual barang-barang haram, yang dijual barang-barang rusak, menipu, membuat orang ketipu, membuat orang rugi. Apalagi sekarang lagi musim pasar online. Banyak sekali yang kita beli ternyata barang rusak, bukan bukan benar. Bukan yang kita inginkan. Makanya Bapak Rukumullah, kalau kita ikut terlibat jualan online, kita harus siap untuk memastikan bahwa jika barang ini tidak memuaskan, boleh dikembalikan dan kembalikan uang itu. Biar kita tidak makan harta haram, Jadi kita jangan kemudian bebas begitu saja. Tidak. Karena apa? Karena seharusnya jual beli itu kan ada ijab kabulnya. Ini barangmu, ini mana, ini uangmu. Kita ambil. Sudah setuju? Setuju. Online nggak sanggup begitu. Kecuali kita memberikan komitmen. <tuh> komitmen bahwa apa? Jika barang yang Anda beli tidak memuaskan Anda, kembalikan. Dan 100% kami kembalikan uang Anda. Baru jadi halal. Tapi ketika ternyata sulit mengembalikan. Maka dia makan barang haram. Barakumullah. Makanya. Ini juga termasuk bagian daripada. Ibadah. Ibadah ini kita berhati-hati. Jangan sampai yang kita makan itu haram. Apalagi sekarang Pak Ibu Ruhumullah, Lagi banyak sekali. Makan-makanan yang campurannya sudah banyak yang haram. Makanya kalau kita beli makanan di mall misalnya lihat kandungannya apa. Karena kalau terlanjur di situ ada campuran-campuran yang haram. Nanti Bapak Ibu pas makan jadi malas. Malas baca Quran. Malas salat. Malas zikir. Di rumah maunya tidur aja, maunya main-main aja. Enggak ada isinya sama sekali berpahala, enggak ada. Kenapa? Yang dimakan haram. Karenanya kata Nabi dalam sebuah hadis Nanti di akhir zaman. Ini kita sudah di akhir zaman. Orang-orang bingung, tidak bisa membedakan mana makanan yang halal, mana makanan yang haram. Akhirnya apa? Dia khawatir-khawatir apa yang dia makan. Akhirnya dia tidak mau beli di mana-mana. Dia langsung lari ke hutan, lari ke ladang-ladang, dia nanam apa yang dia ingin makan. Akhirnya apa? Dia makan apa yang dia tanam. Dan dia minum apa yang dia gali. Karena ingin menjaga dirinya dari barang-barang haram. Sebab ini sudah terlalu banyak syubhat di sekitar kita. Begitulah Bapak Rekumullah. Orang hidupnya ibadah, maka dia berhati-hati dari yang haram. Berhati-hati jangan sampai solatnya terlambat. Berhati-hati jangan sampai wuduknya salah. Berhati-hati jangan sampai dia tidak memberikan kewajibannya untuk orang lain. Ketika diberi kelebihan rezeki oleh Allah, dia punya kewajiban membantu orang lain. Maka berhati-hati. Karena apa? Hidupnya untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Falyabudu rabbahadhal bait. Berhati-hati mata jangan sampai melihat yang Allah haramkan. Berhati-hati jangan sampai lidahnya berkata-kata kasar, menyakiti orang lain, menyakiti istri, menyakiti suami, menyakiti anak, menyakiti tetangga. Semua itu harus berhati-hati. Kata-kata ini banyak kata Nabi, rubba kalimatin yadkhulu bihan nar. Banyak orang masuk neraka karena satu kalimat yang dia ucapkan dengan lisannya. Perhatikanlah barakallahu, ini semua kalau kita menyadari untuk ibadah, kita berhati-hati jangan sampai tangan ini membunuh orang lain, jangan sampai kaki ini melangkah ke tempat-tempat dosa. Ini semua merupakan untuk ibadah. Faliya'budu rabb hadzal bait. Ayo kita bersungguh-sungguh beribadah kepada Allah. Subhanahu Ta'ala. Ini kewajiban orang yang mendapatkan nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. <silence>